Ida dané sami, ritatkala Ratu Ida dané ngamargiang sané kabaos sima lan tresna dwi, tunas titiang ring wewidangan désa adat soang-soang lan bebanjaran soang-soang, mangda tetep nitenin pamargi sané mautama. Punapi antuk tresna dwi puniki mangda mamargiang. Untengnya sakadi punika. Raris inggian pamargi Rahina Suci Nyepi saka 1946 rahina mangkin puniki, iwau sampun kodar majeng ring parista dwi. Suksmané punapi? Ritatkala tawur kamargiang puniki sampun pastika jagi kalanturang inggian pamargi Yogya Buta. Titiang taler sampun nunas ring angga yowana ring jagat Badung, seka truna dwi, ritatkala titiang ngwantu wantuan anggén ngarian bobok punika, mangda kasarengin, mangda nénten wénten yuda. Pamekas pamargi agama dwi puniki malarat ring raban saking budaya mangda mamargi. Tunas titiang majeng ring angga tokoh, mangda taler koordinasi majeng ring pecalang dwi. Nah, titiang ritatkala nitenin pamargi rahina sané bénjang puniki, taler titiang sampun koordinasi sareng Forkopimda, pamekas ring Polresta Denpasar, sané wénten ring Kuta, Kuta Selatan. Taler ring Polres Badung, sané wénten ring Kuta Utara, Mengwi, Agian Sumala. Mangda taler guyub rukun sareng umat sané tiosan. Santukan tarawéh ring umat muslim puniki durung pastika bénjang napi malih kalih rahina. Pét pradé bénjang kamargiang puniki, mangda taler tarawéh punika prasida kalaksanayang ring umah soang-soang utawi tempat ibadah sané nampek lan pecalang. Punapi antuk mangda tertib.